Whapea fo I tonu whale ma, tonu aina. O le mawhai on awai mai, ia ono o le lawa le malosi, le ato toa, le malosi le ti. Le mato te talo le atu. Apa mai au a aolofa e whamanuia. O ai mai ai mātou le malosi whale ngana. Le malosi le tino. O wā e au nanga I lau fio e ala. I lau fe au malanga wena. Meisi o mātou diuti. Ngā wena o lo whenga iai. Tono whale whai ngā wena. Diuti e whai mawhaiwa I tono o mātou ai. Mātou te taro le tua. O le alofa mi. Nau whanau mawhatia o lo koko ngā tia pēr ma ti ngā. Mawhatianga o le tino. A fia ai ma le mawhu whau ma le ngā. O lou lava mana o le mana whamalo lo. E te whomahi. E te whamalo lo. Apa atu o aolofa. Whamanuia I waila au ma fuara au whao ngā iwa. Whamanuia I ao li I matamaita I whomahi. Ai asa I linga matong whitinga. Ia mauai e lau whanau mā whatia e mā losi fo. Alofa ngia lau whanau whananoa. O whaavau no māwhtanga pele motu sia leoti. Whamāwhana whanau whamaisira nganga o lau fi. Le ngalo le mātu loto mā nganga. O mātu watu no pele o Samoa. Ma o mātu ainga pele le atua. E ngato Samoa e whapele lalo langi ako. A lofa ngia ma whamanuia. Whamanuia I ana whainga mālo. Ma ona te ta. A lofa ngia ma whoa ia I la tau le ato mai. E soaswani I le taita ina o whainga mālo. Soaswani fo I matai leo o tau matai ina. Tono a inga ma whainga no. Ia lato mana tua lau. Ia lato maua lea ngano lea lofa, le whamaoni. Tai tai manui ai whainga mālo. Whainga no. Wā manui e tele mai lau fio mo mātou tangata ma aina. Le ngaro fo I le mātou te talo lea tu. Tau inga o mālo, le laro langi wa aua. E si la fi. E leo se mea fou le li. A wao onga ma lui tau o le soifuanga. I auta wina ai lo mātou wola whatu tua. Ma tepa tau lai pēa o lo soifua lau fi. E mau ai le toa file e mu. O lau whanau ma le laro langi ato. Ana le lei atu le atua. I lau whanau o lo mawhatia ma tina ina. E aini mea no nofo ai o lo fia ai ma fefe inu. E aini mea no nofo ai so se vaipa ngoa o laro langi. Apa atu o aorofa ma whamanui. A maro lo, a maise le atua ia I lato. E alo lau tala le leile neiasu. Ia alo mo le mana. Taimi o I ruma mātou whaalongolongo I se upu mai lau a whionga pa ia. Nā unga lau fi. Whai lau au auna whātau waa ma awe whiau. Mori atu lau whina nā ruka ia. I ofi whaavaa I o mātou loto. E mātou talia, mātou langona. O teo whatu I o mātou loto. Hau a whionga mo I mātou. O le mātou te taro lea. Ia o whiau mga ruena, o fuafuanga, a o onga le whanau o le neiva yasu. Ia ilo file mu ma loma nui, I longa ia I mātou nuna. Le mātou te talo lea. La tasi ai ma mananga lilo o tangata a whatu tu. Mātou wofo nātu le nganga whatu tua leli. Ia whaia I pēa lo lava whina ngā. Ai aua lava. So mātou whatawana. Rau lawa swafa Iesu o mātou te talo atua nei. Amen.
le atua o le pese se laus fu maliton tātou te nuvi ai. Se laus fu maliton le pese. Le fatu sadia la mato foai ma le foai siri na e sauni. E ala I lola ba la pelo Yesu Cristo. E tau lava o se me longa ai le tu. Lo mato fia ofo ngatu pea. Nisi o au familiana.
Mātou te whaitauranga ai mō rau te au ma lau ngā mea. E whaka ia mai ale nei fuai whakasi ai mō mātou tangata. E ala ia Iesu na mātou te tau. Amen. O le tātou raunga e le suafu mamalu o le atua i te mā, ma le alo, ma le angana pa ia. Amen. O le matua whiwhilia o le nei aso sā, maua mai le whai upo e sfuma le whitu. O le tusi leo e seta am tau mua sa tātou whaitau ma wharong longo iai. O te to e whaitawina. O wae o atu e tala i le masiofo i whawhine uma, ona ino sia ai lea i lātou o a lātou tane, e a lātou tauane, na polo ai atu le tupo a sueru i au mai i ona luma le masiofo o vasati, a e lei a luane o ia. Au tuo le nei aso sa, o se whawhine te te, o se whawhine te te, a woman resist. Le leo se mele anga le te te. Le leo se mele leifo. Wafo i o na tura masani leo o le tangata. O le te te. Na ia whaia i le nganga moni i malsa. Tātou masani ma malamulama i tu e lua o le te te. O le tau fia lea o oe mai le manao i a maua ina se mea e te fia tele iai. E tau fia oe ma le whaia o se mea e te manao e whai. Reisi tu o le te te. O lou tau ma whai lea e lea wai i se fuafuanga whai. O le te ena e whai se whatununga. E lea tusa ai ma loura. It's not a bad thing. It's not a good thing to be resist. Because this is human nature. Resistance. When it does in a true spirit and right, we are familiar with and understand the two sides of resist or resistance. Resist is to hold you back from wanting to find something that makes you happy or stopping you from doing something that you want to do. Another characteristic of resist is to try not to participate in a plan or refuse to do an order that is against your will. Tali whapena. Nau te lenga o le tala lea sa tātou mai se whaitau ma whalongolongo ai. Tala ia vasati. O vasati e sau mai ai ngā tautupu. O le awhawhino o Peresaua le tupu muli o Papelonia. Na whanau mai o ia i se ainga tautupu. Le masiofo le tupu o Peresia o Asweru. O mai na ami a te ia le tupu ia whaali o na lale nei i lumo o li o le malo. Aina le mawhai o i. Le musu le masiofo o Asati. Te lia le mana onga le tupu, ma li o le malo. O le tūmanga Persia, e le whaatanga ina ta mai ta i lumo le whaapotonga o tangata. In Persian culture, women are not allowed in public. A tonu o le mafuanga le sa musu ai vasati. Ma ia filfili ai e te te. Le whaatununga al tupu. O wae le masani ai non tangata. O le te o vasati le whaatununga al tupu. O lona whaalumaina fo i leo al tupu i luma. O alii ma tangata o le mana. A le ana fo i lea na o ai le fia tele o le tupu. O asweru maua ia whesilingia ai e pupoto o le malo. Se a se mea e whaia i le masiofu. Le ngata i lea o manatu nisi
E o atu le nei tala le masio fu e fufine uma. Ona ino sia lea o lato tane. Ma le ma fai ai e ta mai tai o le atu nuku. Ona whaaro alo i lato tane. Ala lea na fai ai fai unga. Fai unga ali o persi. E le to e talia ina. Whasa. Awore to e o mai wasati i umore tu. Ia whai sesi masiofo ai tu. E le lei mo ia. O le tala moni. Sa ngā lua ina e le atua. Le loto o wasati. O le te i mea le sao ma le ami o le anga. O la ngona ia o le tina ami o tua. Tu ina e le atua e te tono le loto o wasati. Se nau ta inga e whaia se mea le lei. Na ia whātau nuai lona whina ngaro. Ma o se tina. O se tamaita i a mi o tu. Whia ngai ma mana o ngā leo langa. E le kupole. E whātu se tusa lona tūlanga o isi. Wā ua ia nau e vea o ia ma tangata. Whina ngaro le atua e vea ai o ia. Tina fo ia mi o tu. Nā te iloa ina o ia o se au au. Queen Masti, or Vesta, was not a believer in the true God. Le wingo le ngō vasati il whaepero. O le tamaita i le lei. Excellent woman. Sili o tamaita. Best of women. O le wingo o vasati le whapersia. O le ang le lei. Goodness. O lona ang le lei. Ka maita i le lei. Ma o le sili o ta maita. E ui e le o se whawhine e tali tonu i le atua moni. Ai sa lava no na ata mai ma le loto maulalo. E loa ai o se mea e le te tau o na ia whaia. E on mana o ia ertu. Peita. O le tala i a vasati. O lo mo mori mai ai ni a o mamana. Ma le au ngā o mo tina. Though Vasti was by no means a follower of the true God, she had enough wisdom and modesty to know that this was something she should not do. Yet her story holds some powerful and practical life lessons for women. Whangai le atua. Le te te e vasati ma le o nā le tupu e te tala ai le whaituto. Mo le whae ino e seta. E la vea i on tamata. Ule a hao nā le atua. E le mawhai. E le mawhai fo i si tamata. O se isi lava mea. O na tau fia le whina ngalo pa ia o le atua. In fact, God used Vasti's defiance against the drunken demands of the king to open the door for Esther's exaltation to rescue God's people. E iei upo le apostolo Paulo, ele kalesia i Efeso. Ta upo e lima, foi upo e uspo, ma le ua e whapea, o tau whawhine, I o tō usu stai a o tō lava kane. Pa peo na usu stai leri. O lono wika. Wa iai a vā se tiute e whapito. E ngā wai atu i a la tō tane. Peita. E le whapea i e te tau i a vā. O le tinao na usu stai i whatununga. Lana tane whai ai se anga sa. O wao whātu nunga ma polo a inga uma e tu ina atu se tu langa whaaro alo. Ma le osu stai le tu. Wives,
you have a special responsibility to submit to your husbands, according to Paul's letter to the Ephesians, chapter 5, verse 22. Yet it does not mean that a wife must obey her husband if he commands her to sin, because all instructions and orders are given in a respectful manner and obligation to obey God. Yoi, ingo le tu. E matuanga lue le mana o le tu e tu langa uma. Tātou ke whekai ai o le soifua. Le mana o le tu. Whaalia e pusa na rona whinanga. Tau fo i rai tātou uma. O na whao ngā me alofa ma whao mianga wa tuina mai e le tu. E whesoa soani ma whao aloa ina ai nisi tanata. Wa o ina mai o le tala i a wasati. E winga i le matafa i oi o le wha maoni ma le loto tele. E whaia le amio sao i luma o le atu. Le amio sao fo i mana o mia ai le loto tele. She teaches us about the role of integrity and courage. Integrity takes courage. Her integrity and courage made her resist the king's order. E whaia le mesa. E whamaoni no loki tele. E leo le tūlanga maolu. Tūlanga whatupu. Tūlanga whamatai. Tūlanga whatamā. Whamalosi ai mana onga leanga. E lea vea foi tūlanga maolunga e sopo i ai le ia te tau. O le istangata. O le ame sao, ma le whaio a mionga e tonu ma le lei. Whatanunga e mauaile o le lei ma le nofo file mu. O le whina ngaro leo le ua mo tato. E ui o se mai o inga e whaingata. E whaingo fie me uma i le atu. Tonu o le tato polo karame. Ilunga. Lo iai upuna. What we are is God's gift to us. What we become is our gift to God. O ai lava i tātou, o le mea alofa le atua i tātou. O le afo se mea vea ai tātou. O la tātou mea alofa lea i le atua. Kāresia. A inga whatutua o le atua. E ngā lua ina e mana o le atua. Mea uma, ina ia whatau ni uina mea uma. E tusa ma lona whinangari. Amen. Mea tātou vi atu i le atua. Pele pese se lau fitus fu maleiva. Se lau fitus fu maleiva le pese.